Okay, Freunde, bin zurück. Und weiter geht's beim Remaster vom Schattenmann. Pass auf, wir waren ja auf dem Weg zum zweiten Tempel. Aber laut Karten brauch ich dafür den sechsten Level. Pass auf, ich blend die Karten mal ein. Das bedeutet nämlich, ich brauch noch ein paar Seelen. So, wie schaut's denn aus mit den Seelen? Die Markttore. Da hab ich drei von vier. Ja gut, schau mal da um. Komm schon, Angsthase. Denn unser sind viele. Da hat mir scheinbar einer entfleucht. Pass auf, da hat der Chauntea. Wo spricht denn da hinten? Ja, Leiche, weg da. So, sie blähen schon wieder ganz munter. Ja, gut, weg da. Ich hab's. Pass auf, Blutfälle. Da drum ist allerdings die Tor mit Level 10. Aha, aber da. Das ist mal richtig. Halt, Deppen, weg da. Das müsste dann die vierte sein. Super. Die dunklen Seelen gehören mir. Zeig das, jetzt haben wir's. Pass auf, wo geht noch was? Das Haupttor vom Asyl. Da geht noch nichts. Dafür brauch ich die zweite Tätowierung. 8 von 13. Im Tempel des Lebens. Ich schau mich um. So, da haben wir die unverschämten Flederzombies. Du, sag mal, was gibt's denn unten? Aha. Du, warte mal. Hey, die dumme Sau. Und da rum. Ach, da drüben schon. Dafür benötige ich allerdings ein Seil, gell? Wo krieg ich das? Okay, zusammenreißen. Oh, damit. Pass auf, ich spring mal runter. Schau, was er sagt. Auf jeden Fall gibt's Opfergaben. Hey, bleib du so. Oh, da haben wir die so. Vorsicht, die Zombies kommen. In Rudeln. Die dummen Säcke. Die lästigen Kotzzombies. Pass auf, da ist das Seil. Jawohl. Ja, gibt noch ein bissel Opfergaben, Niki. Könnt ihr wohl vertragen. Nein, mal, geh weg. Aha, der nächste. Die unverschämte Sau. Pass auf, da unten. Da hab ich doch schon mal abgeräumt, oder? Kann das sein? Mann, schon. Da bin ich schon mal durchgepflügt. Aber wir müssen um, ich seh das. Ja, hier, du, ha. Der speibt einfach vor die Fieß. Voller Freude. Du, wie schaut denn aus? Wern mer lästig? Schon, oder? Na, Mann, prügelt en oba. So, da is meine Seele. Komm schon, geschwind. Aber bekanntermaßen is der Mikey net der schnellste Kletterer. Die dunklen Seelen gehören mir. Aber lang noch net. Wir brauchen nämlich für Level 6 meine 35. Das heißt, eine fehlt mir noch. Ja, hier, da. Da is da was los. Oba damit. Ja. Der Trottel von hinten. Und wo? Au. Komm runter. Setz mal zu. So, da auf die Lätschen gehaut. Den dummen Sack. Wo spricht er da drin? Im Tempel des Lebens. So, da drüben wart eine Seele, aber die kriegen wir noch net. Aber das geht. Die Fähigkeiten haben wir schon. Oh. Großangriff der Zombies, oder wie? Come on, herausgetreten. Ah, die Macht der dunklen Seelen. Ich gebe mich ihr hin. Okay, Buam. Level 6. Das bedeutet, wir können jetzt zum zwotten Tempel reisen. Aber wir sollten... Zwischendrin kann ich noch ein Ding abräumen. Eine weitere Voodoo-Waffen. Und die befindet sich, pass auf. Da muss ich nochmal in Richtung ersten Tempel. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. Warte mal, bin ich da? Wollt ich da mich? Komm schon, Angsthase! Sorry, Mann, hab mich verflogen. Das is mal richtig. Denn wie wir auf dem Weg waren zum ersten Tempel, sind wir einem Level-5-Tor begegnet, irgendwo. Oh. Ja, Mann. Gell, treff. Alter, wir müssen. Du, warte mal, wo geht durch? Ach so, da oben. Ja gut. Geht noch nix. So, da hammer jetzt Level 7. Wo war denn Level 5? Des war 4, gell? Pass auf, des war des eine Level 5, aber es war nur e zwoates da. Scheiße, wo war des? Ich glaub, da muss ich nochmal über die Pfade der Schatten tigern. Am besten da hinten. So, wer spricht dann? Da hammer irgendwo was, oder? Kann net sei. Hammer irgendwo. Scheiße, da is nix. Hallo Tor, bitte melden. Scheiße, wo is des? Was da drum? Geht null. Ich glaub, des letzte Mal bin ich schon davor gestanden. Aha, da is. Okay, Freunde, festhalten. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. Und da kriegen wir jetzt die Fackel. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Eine Voodoo-Fackel, wohlgemerkt. Und damit kann ich die Tore aufbrennen. Geht das? Da gibt's wieder ein paar Goodies für mich. Das heißt, wir können noch einige so Tore abtigern, gell? Hey, wo is der? Hängt um, G. Jawohl, Mann. Opfergaben brauch ich. 79 hammer. So, da gibt's auch noch was. So, wer spricht dann? War noch mehr? Schon, oder? Ich weiß gar nicht mehr wo. Pass auf, jetzt sausen wir noch mal schnell. Da oben, oder? Da war noch was. Komm schon, Angsthase. Denn unser sind viele. Was ist los, Michael? Du siehst aus, als hättest du ein Gespenst gesehen. Naja, das ist wohl verständlich, wenn man bedenkt, wo wir sind, was? Luke war im Asyl, Chaunty. Er rief nach mir. Ich weiß nicht, vielleicht bilde ich mir das auch nur ein. Tja, wie der Dichter sagt, es gibt mehr Dinge zwischen Himmel und Hölle, als deine Philosophie sich träumen lässt. Das hat Shakespeare gesagt? Na ja, vielleicht nicht wörtlich, aber fast. Was? Ich muss herausfinden, ob Luke da drin ist. Und warum. Tu das, Michael. Ich wünschte, ich könnte dir helfen, ehrlich. Aber, na ja, du weißt ja, wie es ist, was? Lange nicht gesehen, Michael, was? Ich habe endlich eine dunkle Seele gefunden und an mich genommen. Net, dass er mi dotschwafelt. Ich will do noch e paar so Tore uffmache. Un die Goodies abramme. So, da spricht er. Zombies, oh Gott. Au. Oh Gott, ey. Wird ja immer schlimmer. Alter, doch mal. Echt das? Du, gell? Immer diese Zombies. Jawohl. So, dann hammer schon mal 83. Wie schaut denn aus da drin? Leicht nur, sag ich. War noch mehr? Nee, gut. So, jetzt düse mer zum Tempel, tät ich sagen. Un da kommen mer am besten, wie kommen mer da hin? Über den Prophezeiungsraum, tät ich sagen.